Pathian thu holim ding ihi ziakin Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, khawvel mihingte haw hun sim dan nangma'n lei pia, a kum a sim dan lei pia, a tha a sim dan, a chawlkâl a sim dan, a ni a sim dan leh a dakkâl a sim dan lei pia. Zia na chun kum 2021te haw chu a tha sagina tiang a nite haw mang zo thei ta in ka mau lei pui a, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Lei chung ah ka hin theina ding ua poimawte haw zosia, mu theiate, mu theilote kining ting tak mai in lei pia. Khawvel buai umna jat chuam chuamte kâl in la chate haw lei vengbit a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ziate khêl lam ah chun kumtuang â ding ah, van gam tung ding ah nangma'n lei tatdaw la chate ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuzan hun ah hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu ding mipite haw lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ahi bang tak a hethiam ah, ka Khristian hinkhuate haw siamphatna, kumtuang lopina ka channa ding ua kalbi sot sêmna ka nei theina ding uh nang in la thu in ei holimpi chiat in ti in leh, ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nang in ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Romte bung 7na, Romte bung 7na châng 21 a kipat in 24 tiang hung sim masa'ng ka. Romte bung 7 châng 21 a kipat in 24 tiang hung sim ing ka. Ahi'n, zia hi ka hun he tai, thilpha bawl ka nop lai in phatlona a hung um sek hi. Ka mihing sung lam ah hin Pathian dan zui ka thanoppi ma ma sek a, himaleh ka taksa bâkte ah hin dan chuam dang a um hi ti ka hi. Zia chun ka lungthim ah dan chu a do a, ka taksa bâkte gitlona dan umte kiang in suak in ei pui sek ahi. Aw mi genthei ka hina lawm lawm e, zia thina taksa kipat hin kua'n ei hukdok ding ahi tam? Philippi bung 2na châng 12na le hung sim kit ing ka. I sim zing uh ahi, ting ka tin, tulai chun i sim uh ahi. Philippi bung 2 châng 12. Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan, tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in. I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Kumtuang lopina i channa ding ua thiangthona hinkhua gento dingin i kisingsa, thiangthona hinkhua gen ding ka hi. Thiangthona hinkhua ah thiltungte chu bang hi em ti tun tak ah i thupi ding ahi. Zia chu ka gen masang in tulai ah ka lungthim ah um ma ma zing pakhat gen masa'ng ka tin. I gam in Khristiante haw kipawlkhawmna hi a vâng ma ma ziang a, thingtâng mun khenkhat ti haw lo ah chun kipawlkhawmna hi a um thei bêk set ta pua. A leh mite haw hin bang lung a gêl diam aw ti hi ka ngaituana'n a um sek a. Ahiloleh sêmtu, pastor, ahiloleh upa, missionary i ti haw hin bang lung a gêl diam aw ti haw hi ka ngaituana'n ka gêl a. Bang hi a khawksak pen diam aw, bang hi a ngaikhawk pen diam aw ti haw hi ka lung in ka gêl sek a. Gingtu khat, Khristian piangthakcha khat â ding ah chun kipawlkhawmnate um theilo maleh, mite'n kumtuang hinna a nei theina ding uh, piangthakna a nei theina ding un bang ka bawl thei diam ti chu a khatna hi'ntin, a panina ding ah chun kumtuang lopina chan theina ding ah chun bang bawl ding hi vem ti kizilsaknate haw hi hi dingin, zia chu hileh ti hi ka doi ma ma ziang a, zia kha chun ka va gen masat ahi. Khawvel chia dan en ahileh a nop talo ma ma ziang a, buai veng vung a, a kiningtel ma ma ziang, kichok ziang ta, bang hem khat a hung kisâng phut ziang ding ah um hileh kilawm khop in mu in a um a. Thagau lam ngaituana kawm ah thil ka ngaitua phat leh ka lung ah ka gel khat chu, khawvel hi hung kisâng phut ding ma ahi, zia kisângna ding chu rapture hi ding ahi ti bang hi ka ngaituana'n ka gel sek ahi. Suapite haw, rapture chu hung tung phut ziang taleh nang bang la chang na diam? Zia chu ka gen zing lai ah mi tamtak mai dan ah ka gente haw kha le hi tho ah, Pathian thu a dutui ma ma ziang, lunglut ma ma ziang gual ah um ahi vang ah, Pathian thutak ziang sâng ah bang a hem thudang tam deu, khawvel thilte haw gen phot ah ahiloleh khawvel thilte haw bangzat hem tawh Pathian thu neucha gen ngainuam pawl a kitam a, zia gen thiam chule a kitam a, khawk ka sa ma ma zing ahi. Dakkal khat tiang Pathian thugen chu ngaihaksa kisa hi. A thiang tak in gen ing ka. Ahinla khawvel thilte haw tawh tawt thang hoi khenkhat ahiloleh tawt khenkhat mi ngainuam nop ding gen tawh bawl le hin chu dakkal khat chu ngai zo ding kitam ding ahi. Zia bep chu hilo in, ka lungthim ah ka puaknat ma ma kit ziang khat chu bang hi em i ti ahileh, Pathian â ding ah kipe zo ma ma ziang, gunchu ma ma ziang, tawmngai ma ma ziang hileu kilawm. Ahinla Pathian thutak kha bang a hem ti ngaisak lo, amau thugosia ahiloleh amau kizilsakna, amau pawl doctrine i ti pen kha tuchak ah kumtuang hinna thu chu bang a he em ti ngaisak lo mi tampi tak mai i gam ah hin mu dingin a um a, thasiat um ka sa hi, lungsiat um le ka sa hi. Pathian thutak van gam chia theina ding chu bang ahi em, kumtuang hinna thu chu khoi ah um ahi em ti sâng ah chu, ahi doctrine tawh kibang puai. Doctrine chu i nei a sia ka ti puai, nei hitiu ahinla, Pathian thu lawm lawm chung in thu nei da hi, i doctrine haw hi. Zia chu ka doisak ma ma zing ziakin ka gen ahi. Chanchinpha Mathai ziak bung 15 lam kha i sim ahileh, Jesu'n a la gen ta, Zia mite hin a kam un ei chawihoi un, a lungthim un vang ei gamlat ui. Mihing thupiakte chu thugin ah nei dingin a kihilsawn un. Ziaziakchun ei honau haw hile a thawn mai ahi, a ti, a ti. Ngaitua ah suapite haw, tuni i Pathian biaknau, tuni Pathian nasepna sum leh pai i sênnau, tha leh zung i piaknateu haw hi, kochuam sung ah i kipiak zawnateu haw hi a thawn hi khan a ti ka lau pen ahi. Tuni ngaitua thak i, mihing thupiakte thugin ah nei dingin a kihilsawn un. Ziaziakchun ei honau haw hile a thawn mai ahi, a ti, a ti. Ka ngaitua chu, tuni'n suapite haw, kumtuang lopina i chan theilona ding pi khawvel thilte haw mai mai ngaitua gen gen puai tiu, buaipi ta puai tiu, Pathian thu ma buaipi ti. Zia chu Pathian in a doi pen ahi. Tuni'n piangthak lo i um kha diam? Sermon ngaite piangthak lo i um kha diam? Zia chu ahi khawvel ah ka lau pente lak ah khat chu. Kingaitua hi ti. Piangthak lo i um kha khâk ahi chun, kumtuang lopina channa ding ah i hi ding, i sep ding, i bawlte bangzat bawl le chun le kai diak lo ding, tung diak lo ding. Thiangthona hinkhuate haw gen gen zing leng le, la hinkhua'n bangzat bangchan apply bawl le chin le nang â ding ah phachuam lo kha ding ahi. Ziaziak ah chun kienchian thak kit inla, kumtuang hinna i Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna muchian, hechian in, zia thiangthona hinkhuate hi i mang ding ahi. Tuni'n i thupi ding ah ka gen tâksa gual in, kumtuang lopina chan theina lampite lak ah thiangthona hinkhua thiltungte gen ding i hi. Thiangthona hinkhua thiltungte a masa chu pani bep gen ding ka hi. Pakhatna chun bang hem i ti leh, taksa leh thagau kidona. Piangthak i hung hi ahi chun, Thagau Thiangtho eima a chêng ta, zia eima a chêng Thagau Thiangtho kha tawh taksa utnate, taksa nopnate kha a hung kido pan ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Philippi bung 2 châng 12na i simna'n, lau leh kithing kawm in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, ei kitina ziak chu, piangthak, maw, piangthak hileu hinle, gitlona taksa um i hi nâk lai ziak un ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gitlo theina taksa ah umna lai leh gitlo theina khawvel ah umna lai i hi ziak un, lau leh kithing kawm in la hukdamnau chu sêmdok un, ei la ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthak hi ziang le hinle, êngna i ti chu a bei lo ahi. Tulai le WhatsApp en leu chin, Mirabai Chanu maw, weightlifting ah silver medal hung mu, a prize piakteu kha, khawvel gam ah mihing ka eng puai a tite chu zuau gen hi ding ahiu. Zia êngna chu piangthak kiti chun a bei ziang lo ahi. Êngna a um a, huatna, i gam kîmvêl et a, Mizoram border buai dante haw, Assam tawh Mizoram border buaina i he, Assamte'n Meghalaya lam a sukbuai guat dan uh i he, Nagaland lam tawh le buai dek dek ahi dan haw i he. Huatna kiti chu, zia gual thil hung bawl chu kua hem ti a, huatna lungthim kiti kha piangthakte le bei lo ahi. Ngaituana phalo i tite haw chu a bei ziang lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthakna kumtuang tatna i het ah chun, kipâk bêk set ziak ah chun, hindan lui haw zosia chu a bei ziang gual in i ngai mai thei ahi, i la gêl kha mai thei ahi. Kei le ka la chuti tho ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n kumtuang a ding ei tatna, past, present, future a ti pen, kumtuang tatna ei siampiak, khawvel gitlona puakmang, ka gitlona puakmang ka hetchian a, ama khut sung ah um a mang talo ding ka hi ti ka kihet ni, ka kipâk dan dan chu gilo kit thei dingin ka la kigel lo ahi. Thil phalo kiti chu bawl kit nuam dingin le ka kigel lo ahi. Ahinla, kum 2004 November 14 kha ahi ta. Zia kipat khan tuni tiang ah ka hinkhua mat dan ka et ahileh, aw, zia kha ka la bawl kha ziang a, zia gual chun ka la um ziang ka ti ding tampi tak le ka tuak to ahi. Ka la buai tho ahi. Ahinla, piangthak chate haw chu taksa leh thagau kido zing ahi dan. Aw, zia gual ahi um ka la hi maw? Aw, zia mun ahi, zia hun ahi a la um ka hi maw ti ka kigel dok ahi. Ka ngaitua sek a, ka kipâk dan ahiloleh ka hun mat to zel a, keima'n bawl ding ka nop kei lo ka bawl khâkte bang, taksa leh thagau kido zing ah, thagau in a zaw lo ah taksa'n a zaw hun a tam sek ahi. Nang u le chuti ding la hi. Zia chu i hetmil lo ding ahi. Zia chu um khâk tâk inle, Pa changlam ah kei ei dot piak ding ah, ei gen piak ding ah ka Lalpa Jesu Khrista chu zing ahi ti ka he, ka lung a muang ahi. Lungmuan um tak chu ahi, kipâk um tak chu ahi. A bang hileh, piangthakte haw chun hindan lui, gitlonate haw chu do dingin, i hindan luite haw chu do dingin Thagau Thiangtho chu eimau ah hin i nei uh ahi, eimau ah hin a chêng ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sawlchâk Paul in ama sung ah chun Pathian doi gual hi utna thilpha chu a nei zing a maw. Zia gual ma ma chun thilpha hi utna chun le, zia gual ma ma thilpha hi utna chule eima ah hin a um tho ahi. Ziak ah chun taksa doi gual bawl utnate le a um a, thagau doi gual, Pathian doi lam bawl utnate chule a um tho ahi. I Bible châng simna Rom bung 7na, châng 21 a pat 24 khan ei gen ta. Ahi'n zia dan hi ka hun he tai: thilpha bawl ka nop lai in phatlona hung um sek hi. Ka mihing sung lam ah hin Pathian dan zui thanoppi ma ma, ka thanoppi ma ma sek a. Himaleh ka taksa bâkte ah hin dan chuam dang a um hi ti ka hi. Zia chun ka lungthim ah dan chu a do a, ka taksa bâkte gitlona dan umte kiang in suak in a pui sek hi. Aw, mi genthei ka hina lawm lawm e. Zia Thina taksa kipat hin kua'n ei hukdok ding ahi ta diam? Sawlchâk Paul in le a la ti ahi. Zia tak ah sawlchâk Paul testimony hi gingtute zosia, piangthak chate haw zosia'n i nei ding uh ka taksang ahi. Zia chu a um chiat ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hindan pani, thilpha hi utna maw, ahiloleh thilpha huatna ti, ahiloleh Pathian doi gual ah um utna i nei chiat uh ahi. Hindan lui, taksa doidan, zia chule a bei diak lo ahi, i nei chiat uh ahi. Ziate chu i Bible in hitin ei gen piak a, Rom bung 8na châng 7 leh châng 8na chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Rom bung 8 châng 7 leh châng 8na chun, taksa lam doidan vang Pathian tawh kimêlmâkna ahi'n, Pathian dan tawh kituakna a um puai, um le a um theilo him ahi. Ziaziakchun taksa umte chun Pathian a kipâksak thei puau hi, a ti chet mai ahi. Suapite haw, Pathian thu matna ding ah hin, Pathian thu matna ding ah hin gentheina le thok a ngai a, kipiakdawna le a ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun taksa chun thagau chu a do sek ahi. Taksa chun thagau chu a do sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa chu Pathian doidan gual ah kipedok nuam lo maw, khawvel chu thangai zaw sek nalai, khawvel thangai ma ma zing nalai in a um sek ahi. Ahinla zia hi het ding ah poimaw ma ma zing chu leh la um ma ma zing chu bang hi em i ti leh tu i Bible châng simna'n ei gen chu ahi. Taksa lam doidan hi tawh, taksa lam doidan ah um hi, maw, taksa doidan ah um hi Pathian tawh kimêlmâkna ahi, ei ti chet ahi. Taksa doidan ah um pen chu Pathian tawh kimêlmâkna, Pathian tawh kimêlmâkna, enemies with God, a la hi lai zang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi i het tei tei ding uh poimaw chu ahi. Taksa doidan a la um ahileh Pathian tawh kimêlma la hi, Pathian tawh kimêlma la hi ti i het ding ahi. Ziak ah chun taksa utnate haw, taksa nopnate haw chu i thunun a ngai ahi, i thunun ding uh ahi. Thagau nuai ah chun i koilut tei tei ding uh ahi. I taksa nopnate haw zosia chu i thunun u, thagau nuai ah chu kituklutsak ding uh ahi. Thagau Thiangtho chu i kipuisak ding uh ahi. Rom bung 8na châng 13na chun hitin a kizik a, taksa dan ah la um zing uh chun thi ngei ding la hiu; himaleh thagau ah chun taksa thilte la tha zing uh leh vang hing inlau, ei ti chu. A leh zia tak ah i Bible châng, taksa dan ah la um zing uh chun thi ngei ding la hiu, a ti hi bang a genna hi di? Zia lai tak ah a gen pen hi taksa thina ding a gen lo ahi. Taksa thina hilo ahi a gen hi. Gingtu hina hinkhua chu a la gen zaw ahi ti hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Zia tak ah Rom bung 8 châng 13na, taksa dan ah la um zing uh chun thi ngei ding la hiu a ti hi taksa thina a gen puai. Gingtu hina hinkhua chu a la gen ahi. Pathian âng ah chun i gingtu hinkhua uh chu a thi ahi. Maw, Pathian âng ah chun i gingtu hinkhua uh chu a thi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun i taksau hi Thagau Thiangtho thunuai ah ti tiu ahiloleh, i taksau hi Thagau Thiangtho thunun thei ding ah, Thagau Thiangtho nuai ah i umsak ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. I kithunun guat ding uh ahi. Paul in le a taksa chu thunun in a sawizoi sek ahi. Paul in hitin a la gen a, Korinth khatna bung 9 châng 27na chun, Himaleh midangte kiang ah ka thok, ka tângkopi nung ah paithâk ah ka um lona dingin ka taksa hi sawizoi in ka thunun sek ahi, a ti chu. Paul in le a la gen chu, ka taksa hi sawizoi in ka thunun sek ahi, a ti pen. Tuni'n ei u gingtute haw'n le i thunun uh, i sawizoi ding uh chu poimaw ma ma zing chu ahi ti hetmil lo ding ahi. Peter in le a la gen chu la, Peter thot khatna bung 2 châng 11 ah chun, Doitakte haw, mikhual leh malzin la hi ziak un, thagau do sek taksa nopnate chu haisan dingin ka hun nil ahiu, ei ti chu. Doitakte haw, mikhual leh malzin la hi ziak un, thagau do sek taksa nopnate chu haisan dingin ka hun nil ahiu, ei la ti ahi. Taksa nopnate i kithununsak uh chun, i gitlo lai hinkhua uh, i piangthak mau hinkhuate haw kha va um kit ding i hiu ahi. Ziaziak ah chun i taksa uh hi Thagau Thiangtho nuai ah um ding ah i thunun ding uh poimaw ma ma zing ahi. Thununna a poimaw dan, Thuthung Lui ah Thupilte bung 29na chun hitin a kigen a, châng 21 chun, A naupan lai ah kipat kiduat sual suakpa chun, a tawp leh a pu go hung chang in a, a ti tak Bible châng hin a la kizik a. Zia hi i taksau hi ka gen nuam chu, i taksau hi Pathian cha gual ah kisâng lang, kisâng danglam nailo. I taksau hi Pathian cha gual ah kisâng danglam nailo ahi. Suakte chu khau tak ah, maw, strict tak ah etkol a la hi gual un, i taksau chu Pathian chate hung hi ding ah chun strict tak ah i thunun ngai, khau tak ah i thunun ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lau leh kithing pup in hukdam la hinau chu sêmdok tau in, ti a ei kisawlna ziak chu bang ziak ahi diam i ti ahileh, gitlo theina taksa umna lai i hi ziak un ahi. Lau leh kithing pum ah hukdam i hinau i sepdaw lo ahi chun, taksa lungthim bep in dim kha ding i hiu ahi. Lau leh kithing kawm ah hukdamna i sepdawk lo ahi chun, maw, i taksa nopnate bep in um kha ding i hiu ahi. I lungthim uh hi i taksa nopnate bep khan sudim kha ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun taksa leh thagau kidona ah chun nang, nang ah um ahi tâk ziakin, nang thu ahi tâk ziakin, khoi zaw la hâtsak nuam em? Nang thu thu ahi. Nang thu thu ahi. La nop leh taksa lam la hâtsak thei a, taksa lam buaipi zaw lechin taksa hât zaw mai in. Ahinla thagau lam thil buaipi zaw lechin thagau lam thil chu hât zaw mai ding ahi. Nang thu ahi. Nang kitel, khoi zaw hât zaw dingin la doi em? A panina dingin, thianthona hinkhua thiltung pakhatna chu taksa leh thagau kido. A panina chu thununna, zia hi thununna hi um sek ahi ti hetmil lo ding ahi. I taksa utnateu haw bep i zui zing uh ahi chun, maw, Lalpa'n ei sawi ding ahi. A ziak chu ama â ding ah hing theilo ding i hi ziak un, ama'n ei sawi ding ahi. Etsakna dingin vak hetthiam ziang dingin, insung khat ah chun cha pani, khat chu thumang ma ma zing, fel ma ma zing, college haw le pha tak cha kai, lekha le thiam um hen lang, khat pa zawk chu thu le mang lo, lekha le thiam lo, college a chia le le college le tung zo ngailo in um taleh, a phapa sâng ah chun a phalo zawk chu nu leh pate lunggimna hi ding ahi, ti chu i het thei uh ahi. I het thei uh ahi. Zia chu um ngei ngei ding ahi. Ziate chu bang law di? Hebrai bung 12na, Bible châng sim i ti. Hebrai bung 12na, Châng 7 leh châng 8 bep hung sim ing ka. Thununna chu la thok ua leh, Pathian in cha etkol a hun etkolna ahi. Pa thunun lo cha kua hem um ngai? Cha zosia'n a thok uh thununna chu la thok khâk lo uh leh vang, cha tak hilo, jawlcha hi ding la hiu, a ti chot mai ahi. Maw, het ding uh poimaw chu, a poimaw ahileh Pathian in a chate hi nasa tak ah ei thunun sek ahi ti hile i hetmil lo ding uh ahi. Thununna i ti kha a poimaw hi chun, Pathian in a chate hi khau tak ah, nasa tak ah ei thunun sek ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pathian in cha a hepite a thunun sek a ti chu i simna chun a gen a. Soina, thununna, thuak khalo, thuak khalo hial kiti chu cha tak hilo, jawlcha hi ding la hiu a la ti mai ahi. Piangthak dik tak ka hi ti la kihet ah, gitlona la bawl ah Pathian ah kipat soina la tuak lo ahileh chu, suapi, piangthak nailo, a cha hi nailo, jawlcha a ti chu hi nalai kha ding la hi. Ziaziak ah chun kienchian tak kit i tiu. Pathian in cha a hepite a thunun sek ahi ti i Bible in ei gen ahi. Taksa pate haw'n bawn i phatna ding uh a doina ziak un ei la thunun sek uh, ei la zep sek uh, ei la sawi sek uh ahi kha la maw le. Zia gual ah chun Pathian cha i hiu ah chun, zia gual ah chun soina chu tuak kha ding i hiu ahi. Ginglote vang maw, ginglo piangthaklote haw vang chu Pathian in sawi in thunun ngailo ding ahi. Bang ziakin? A ziak chu amau hi kumtuang thiamlo channa mun ngâk ahi ziakin, kumtuang thiamlo channa mun, kumkhawtuang gehen mei dil in ngâk ding ahi ziakin, zia khawvel hin a sawilo mai thei ahi. Sawi le sawilo ding ahi. A leh bang a ti, amau haw nei zo zaw hau zaw maw i ti ahileh, principle khat um chu la maw, i Bible in a la gen chu, nu leh pa za, thudikna i tite haw khat lei go lua ding, lei lam malsawmna chang ding a tite kha eu chu la. Amau haw chu eihaw sâng ah nu leh pa za zaw, ahiloleh thudik zaw ahi ziak uh hi mai ding dan ahi. Pathian in vang a gitlona ziak un amau hi khawvel hin sawilo ding ahi. A ziak chu kumkhawtuang thiamlo channa, kumtuang gehen mei dil in amau ngâk ahi, ti a he ma ma hi. Ahinla nang leh kei piangthak cha i hi ahi chun, Pathian doilo gual i bawl ahi chun Pathian in ei sawi ding ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ginglote chu sawilo maleh, Pathian in a chate diklona chu, a chate phatlona chu Pathian in kihetlosak mai lo ding ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Gingtu piangthak khat chun midang khat a va thep ahi chun, a thepte sâng ah haksat zawkna chu Pathian in a pe thei ahi. Mi neisa lâkpiak ah piak kit lo chun, Pathian in amau chu a hung kihetdaw theina ding un a tam zaw bang a mangsak thei ahi. Pathian soina bang gual in ei sawi diam i he puai. Ei soi theina tampi tak mai um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thumat lona chun thununna leh soina chu a tun ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei u gingtute haw hin Pathian thumat lona chun soina le thununna chu ei tun ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gitlona chun thilphalo ei bawlsak a, thilpha vang ei bawlsak lo ahi ti i hetmil lo ding. Pathian in ei thunun theinate chu bang bang ahi diam? La ngaitua kha ngai sek ue. Nei le lam, sum leh pai tâksapnate haw bang le ahi mai thei a, ahiloleh nei le lam sum leh paite sukmangnate haw bang le ahi thei a, taksa damlonate haw bang le hi thei intin, ahiloleh ngaituana buai maw, bangti ding ka hem ti le kihetheilo khop khop a buainate haw bang le a tunsak thei tham a. Ziate bep chu hilo in thagau lam thil tiang in le confusion i ti diam ah, buaina, thununna Pathian in a tunsak thei tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi i het ding uh poimaw kit chu. Zia gual tiang ah chu Pathian in sawi ta. Ahi vang ah, zia a sawina kipat chu, aw, kei hi khial ka hi tai, ziaziak a hi Pathian zia gual a ei sawi hi tai ti he a hung kinungle kit lo ah, bawl tei tei, bawl tei teite haw chu Pathian in bang hin, bang a lawsak em? Taksa thina tiang in le Pathian a sawi thei tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. Korinth thot nina bung 7 châng 1-na chun hitin a kizik a. Korinth thot nina bung 7 châng 1-na chun, Suapi doi takte haw, zia thutiamte chu i nei ziak un taksa leh thagau kisukbuakna zosia chu kisuthiangtho in, Pathian lau in, thianthona ah bukim in um hitiu. Pathian lau in. Hepi Pathian chu bangti a lau ngai maw? A cha la hi tâk ziak ah thil phalo la bawl ahileh thunun ding ahi, hung thunun ding ahi. Dan ah i gen, thina tiang le tun thei ahi dan i genna kha, Korinth thot khatna bung 5, châng 5-na khan hitin a kizik a: Zia gual mi chu a thagau Lalpa Jesu ni ah hukhin ahi theina dingin, a taksa chu hi mangthai dingin Setan kiang in pedok un. A taksa chu hi mangthai dingin, taksa thina tiang in le Pathian in mi a gawt thei tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian chu pa khau tak ti chu strict tak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama Pathian hi a thu i mat ahileh hepina, hepitu Pathian ahi. Ahinla, a thu i mat lo ahi chun ama chu strict ma ma, khau ma ma ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A thu i mat lo ahi chun khau ma ma ding ahi. Bible in tin ei gen a, vak sim le hin, Thupil bung 23-na, Thupil bung 23, châng 13 ah chun hitin a kizik a: La chate thunun kipadam kin la, mol in zep lechin le thi ziang pua'n au, a ti chu. Zia hi Pathian in leichung pate a zilsakna gual in i gel a, a dik ahi. Ahileh zia gual ah chu leichung pate zilsakpa chun ama cha chu zep lo in a koi diam ti chu question lianpi in a um tai maw. Tulai khawvel i et ahileh mi tam takte'n a chateu a thunun zo ta pua a, a thunun nuam ta pua a ti ding hi zawn a, a thunun ta pua a, a limsak ta pua a. Phong le phong ngam talo, lum ding ah le sawl ngam lo, imu ding ah le sawl ngam lo maw. A chateu thunun talo, gai talo, gai talo kiti chu a hepi ahi diam? A hepi talo, a lungsa talo, zep le zep kha lo. Hi chu i Bible zilsakna dan tawh kituak puai. Hi chu a lungsa lote umchan ahi ti i hetmil lo ding ahi. I chate haw, la chate haw, lul i sak, mantam, precious i sak dan tengteng kha khau tak etkol ngai ahi. Chate chu hung hiti ta na ve, a khawk puai i ti leh, khat khat koi le hin kichai. Ahinla ka chate hi zia gual bêk a hung hi ding, zia gual tiang ahi ding ti tup nei maw, hi chun khau tak ah, strict tak ah kietkol ding ahi tina hi mai ahi. Thupilte bung 23 ma ma, châng 14-na chun, bung 23, châng 14-na chun, Mol in vaw lechin Sheol ah kipat hukdok zaw ding la hi ngal a, a ti chu. Mol in vaw lechin Sheol ah kipat hukdok ding la hi zaw ngal a, a ti chu. Chate haw, thunun hi kipadam ding ahi puai ti chu i Bible in ei gen a. Zia gual ah chate thunun ding ah zilsakpa Pathian chun, nang leh kei a chate i hi chun, ei thunun lo ding a hem ti kha question lianpi ahi maw. Ei thunun teitei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Na tak in le Pathian in ei thunun ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mun khat hung sim nalai ing ka, Thupilte bung 23 ma ma, châng 24-na chun hitin a kizik a: Midikte pa chu nasa tak in lim intin, chapil hingpa chu a chung in kipâk in a, a ti chu. Midikte pa chu nasa tak in lim intin, chapil hingpa chu a chung in kipâk in a, a ti ahi. Ziak ah chun Pathian in a kipâkna dingin, a doilo gual i um ahi chun ama doi gual i umna dingin ei sawi ding ahi. Lei chung pate haw'n i chate haw i kipâkna ding leh i thuamatna ding uh i sawi gual in Pathian ei sawi tham ding ahi, thununna ei pe tham ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in a chate haw hi khau tak in a hepi ziakin, strict tak in ei hepi ziakin ei enkol ahi zaw ahi ti hetmil lo ding ahi. Pathian in ei thununna, ei sawina a hung nêp deu phat leh i gitlo bawl ma uh chu bawl dingin i um kit kha sek nalai uh ahi. Ei mihingte haw hi maw, da um ma ma zing chu ki ahi. Korinth khua kochuamte haw chule gitlona ziak ah chun maw, mi tamtakte haw chu a hung chau ua, a hung dam pua a, Pathian thununna ah chun taksa thina tiang hial le a la tun ahi. Korinth khatna bung 11 châng 30 kha i sim ahileh, a thi law le la um ui ti a la gen top ahi. Ziak ah chun suapite haw, nang leh kei Pathian cha ihi ziakin Pathian thununna chu ngainêp ding ahi puai ti chu kichian ma ma zing ahi. Kua hi ziang ta le le, Pathian thununna ziak ah a hinna chânte haw chu i Lalpa âng ah a din tak leh zakcha tak a ding ding ahiu tina hi. Kipâkman mu ding um lo ding ahi. Kumtuang lopina i ti pen, lopina pen kha chan ding um lo ding ahi. Kumtuang hinna meikuang chia theng a ti vang chu chang in a, hilele lopina, kipâkman chan ding neilo ding ahiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Ziate haw ziak hi ahi. I taksau hi bang ti diam? Lau leh kithing kawm ah hukdamna sêmdok ding a poimawna chu ziate chu ahi. I taksau hi Thagau Thiangtho i kipuisak ding uh ahi. Tuzan hun ah hin thiangthona hinkhua thiltungte, taksa leh thagau kido zing ahi dante i gen a, taksa lam doidan a um chu Pathian tawh kimêlmâkna ahi a ti chot zing a. Panina chun thununna, Pathian in cha hepite thunun sek ahi. Nang piangthak cha ka hi la tia, gitlona khat la bawl zing ah soina la tuak lo leh chu piangthak lo hi ding la hi. Ahi na piangthak dik tak le chun Pathian hung sawi ding ahi. Zia chu a lungsiatna ziak a hung sawi hi ding ahi. Ma, a doi gual a la um kitna ding, a kipâkna tâk la hina ding a hung sawi kit hi ding ahi. Ziak ah chun Pathian lopina i chan theina ding un, i hi theina ding un, i taksau hi Thagau Thiangtho i kipuisak ding uh ahi. A thu tawmchai gen thâk a chu i hetthiam uh hinkhua i mat theina ding un Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonate haw zosia lei ngaidam ah, gehen meidil pat in lei hukdam ah, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuzan hun ah hin he Pa, la chate haw kumtuang lopina ka channa ding uh lampi ah ka hung zing lai un, thiangthona hinkhua ka nei uh a poimaw a, zia thiangthona hinkhua ka nei theina ding uh poimawte haw chu ka hung gen uh, nangma'n ziate haw hi ei hetthiamsak ah, ka hinkhua ah taksa leh thagau kido zing ahina hi, taksa kizawsak talo ah thagau kizawsak ah, thagau kipuisak zing thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Zia chu neilo ah taksa kipuisakte haw nangma'n thunun la hi, sawi sek la hi, ti hi ka geldaw a. Zia nangma thununna hi ngainêp thei ahi puai, thina, taksa thina tiang le tung thei ahi ti hi he a, ka taksau hi Thagau Thiangtho kipuisak thei dingin nang in ei panpi chiat in tin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hian la.